Joto no lamso khapuni ta hukte book song kothomai bijap channel o nai ni ta hukte book song norok bono to kaham kaino sinen na chini book meri deborma kobrok samung haporo bobok roksa ektere sini jago bini facebook o bo normal post khlaimani nung ang post khlaima hekeno bobo khlaimani ajao kunu bisri rok koroi phia ba korok to simon koloi mungai bono comment khlai ka omo hai hine nini spk bisingo lwi dana musungo hnei omo bai bo belekheno joli jagi screenshot nawoi as khai asudda nini bwsa butino nung tamo phwrwngnai nungni jisi sak srung mung koroi hine bo screenshot nawoi bini post te oisa post khai ririka nga bo belekheno jolijak ang no tamo khai nung nai tongdi hine sajak bo tamo khai amo jora no saimanai di sini borok rok sungsaro achai phai ke pap khai da tongna sini chai rok no buni mokolo kalaya phanungui tongna phiaba sungni ji sak belek hamkaino saimano pap khai de tong o sungsaro achai phai ke tatal naslemung jolimung jotoni thani no tongo phiaba baksani thani komungui mano te khoroksani thani bisi panungui mano te waisa hamya samuro bo sung saimai ui phano saimani phano ya prisadak tirokungo ang tomung hamya borok khai ke samung khitrap tangnai borok no punishment ta khlaidi hini samaniya phiaba law tongo ain tongo swnamjak police tongo thana tongo oro thani thabo right dikha borok no buri no thangui pal ke khanai silnani lathi rinani naiti khabne takte bu songo buri kun mungsa saya samuno khlai kana phiaba borok no mo haike khlaimani belekhna saya buri ngise buri no borom riya khorokse buri ni khano bujiya omo hai khaijamani yaglo buri ni tam guarantee tong bu kathang tong nai hinai bodori thithang kanga ke obone pap sabo rujunai sabo majara mandak nai omo no kha tabuni jorani sikito samaj khabne takte bu song belekhna wona omo hai rok no nugui sin borok rok ni bukhawa maya doya rok ni kisa phono korikha norok nugui makhana buri no bahai ke bukhnai sabai buya koi abo baiside nang jaya lathi rok riuya koi khanai rok jotono rawi ribe mani norok kaham koi nugui tongna khoroksa no lasimuri ui omo hai ke nugui mankhanga ke belekhna bukha khosumjak oi tabukni ojorani borok rok ni takte bukchung sini borok rok omo hai ke public be public wala lai je kuno problem ge phono public no solve khania jar hangang ke ain kanun tamne bagai sanamjak law tamne bagai sanamjak police rok ke tam khlai tongsinai thana o asogui mobile o reel lok simna nalai tongmaisinai khaboni takte bukchung omo hai tomung rok te prasa bosongo sime ingya sini bukung bara rok simo omo hai ingya wansa rok ni bosongo bo omo hai gonorok kor nugui mankhana kaisa redmi mobile khokma baise bahai ke bono bui togui wai buphango khawui yakoi bono petrol lok rukhaw kwsawo petrol lok rimani pore hingang ke tam khlaikya mosok guri rok silka tei somro luklai kobangma ke silirikha bebak no phikungo norok nugui mankhana bahai ke bono busini bui phikung sokugui bui mosok kwthwi rok silka tei somrok rikha norok kaham pai nugui mankhana khaponi tahukte boksong samung sitra khani no kuno takhai de bisar takhai de tabudi hine ang samani ya phiaba omorok nga ke belekhno obarungo bo thwipan thangmano amsake phikung sokugui bujagui bose bono petrol rok ruwi mosok guri silei somrok kobangma khaloi rikha nga ke borok ni jan thanani busle nangba ajaga pan bo thwimano tumu thwithangka nga ke oboni majara saburu jukhamung khaboni tahukte boksong sana naimani kokung khamo hai khaboni tahukte boksong jin borok ni bukhawa maya korika khairokma korika dine tamongui phaikya beba gagi rok nugya manui rok no chung tabo nugui tongo asake borok ni bukha jolimung naslemung omo hai bangrek ngai phaikya amo saila korika khaboni tahukte boksong borok rok asake khoroksa no subbai lasimung riwi omo hai rok khaiman khanga ke belekhino kha khosomjago omo tini proof mungui tongkha khaboni tahukte boksong